Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semuanya, di kesempatan ini saya akan berbagi tips cara membersihkan paru-paru dari kotoran dan lendir, terutama yang sekarang teman-teman sedang batuk kering ataupun berdahak dan tenggorokannya gatal ya. Langsung ke bahan-bahannya. Ini ada gula merah setengah on, 1 on juga bisa ya. Ada serai, ini saya pakai 2 batang. Cengkeh 7 butir ya. Ini cengkeh yang kering. Terus ini ada jahe 1 ruas. Jahenya sudah dikupas ya. Dan ini ada daun sirih, saya pakai 5 lembar. Ini cengkehnya saya gabungkan dengan gula merah. Nah, sekarang ini jahe udah dikupas dan sudah dicuci bersih, kita iris-iris ya. Setelah itu daun sirihnya ini diiris-iris juga. Nah, kita gabungkan bahannya ini jadi satu. Terus ini serainya kita geprek. Nah, kita masukkan air 2 gelas sedang seperti ini. Kita hidupkan kompor dan kita masukkan semua bahan-bahan tadi ya. Kita rebus sampai airnya itu menjadi setengahnya atau kurang lebih 1 gelas ya. Nah, ini sudah mendidih dan sudah setengahnya ya. Sudah bisa kita matikan kompornya. Dan kita saring. Jangan langsung diminum ya teman-teman, karena masih panas sekali. Kita minumnya kalau sudah hangat-hangat kuku. Ini kalau yang sedang batuk ini bisa diminum sehari 2 kali, pagi dan sore atau pagi dan malam. Itulah tips obat herbal untuk batuk dari saya. Mudah-mudahan video ini bermanfaat buat teman-teman semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.